when revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. Life Abundance Christian Center presents to you with Apostle Zet Shiani. Meway Hall, Cape Town. Thank you so much for joining us, Abram Shiani. It's my name and I am your prophet. Hope you are blessed by our programs, and I want to invite you this coming Sunday. You can't miss it. We are in the mother city. We are in Cape Town. We are at the hall called Meway Hall or OR Tambo Hall. That's where we are. It's power for power. It is prophecy. People bafumana in prophecies zabo. Healing taking place. Abantu bangena begula baphume bephilile. Abantu bangena benemithwalo baphume imithwalo yabo ithuliwe empilweni yabo. Abantu they get prophecies, accurate prophecies, where the prophet tells you exactly what is happening in your life. Ivelaphi lento and asiphele lapho sinqothula nengqambo zayo sithathe siyibuyisele emntwini wayo. You are looking for a financial breakthrough. Abantu bakhululele izimali zabo, abantu imali zabo bezibanjiwe, abantu imali zabo besingakhululeki for years. Sibona abantu bekhululelwa imali zabo, sibona abantu bencedakala, sibona abantu bebegula bangene bethwele baphume bephilile. Healing is taking place now. Signs and wonders are taking place now in Cape Town. I want to see you this coming Sunday. I want to lay my hands on you. I want to prophesy upon you. Remember, when I see you, I shall prophesy. Come and join us this coming Sunday at the Meway Hall. If you are in Cape Town, you can't miss this move of God. God bless you. See you Sunday in Jesus' name. Amen. Ngiphakamisa lentonga abekho abakholwayo, ngiphakamisa lentonga, ngimisa umoya wokufa, ngiphakamisa intonga, ngimisa umoya wengozi, ngiphakamisa intonga, ngimisa umoya wokuphalala kwegazi. I decree, I declare, as intonga iphakamile, wonke umoya wokufa okulandelayo, into yomntu mayibuyele emntwini wayo. Bendithi into yomntu mayibuyele emntwini wayo. Somebody shout fire, shout fire. As long as uphansi kwalentambiso, as long as uphansi kwalentambiso kamprofeti, zizawuvuleka into zakho. Bendithi zizawuvuleka into zakho, bendithi zizawuvuleka into zakho. Imali iza kulandela abekho abakholwayo. Bendithi imali iza kulandela. Ndiyayazi uba wakalekiswa, ndiyayazi kodwa ngeke ubheke ndawo. I speak as a prophet of God. Uqala kulenye imali mayikulandele. Izandla zakho maziphathe imali. Bendithi izandla zakho maziphathe imali. Yonke intsikelelo enegama lakho mayikulandele ngegama likaYesu. Can I prophesy? Watch what God is going to do here. Someone ukhona lapha unalento abakufake yona lapha eswini. Wait, Ashas, I'm saying something. Unalento lapha eswini abakufake yona. Sisulwana. Lento yakulala ngobusuku. Now ngithumela umlilo esiswini. Ngoku. Watch out. Somebody is here. Unomntana wakho, lo mntana una 16. Uhlala endaweni yasenkanini, but umntana wakho usuke waqaka, usuke wangenwa ngumoya ongamaziyo until wamthatha wamthumela ezilalini. Lo mntana uyakuchika, lo mntana uyakujikela, ungowasendaweni yasenkanini. Come here, I want to help you.
I'm seeing someone ungowasenkanini. You just came here. Ubuhlutshwa ngumntana wakho. Lo mntana wakho usuke waxaka. Lo mntana una 16 years of age. As my eyes are opening. Nguwe lo, shaya izandla. Yes ma, molo. Molo tata. Unjani? Ngiyaphila khona unjani? Ngiyaphila. As a prophet ngibonisa umntana uhlala ndawo. Uhlala enkanini. Uhlala enkanini. Ngibonisa umntana ona 16 years. Una 16 tata. Una 16. Lo mntana usuke wajika all over the sudden. Waba ngumuntu okuchikayo. Waba ngumuntu waba ngumntana one-anger. Tata. Kanixelele kwenzekani? Andimazi tata uvele watshintsha nje. Ngamane ebefunda apha ehlala nami. Mane ndibizwe esikolweni kusithiwa lo mntana utshintshile lo akazi. Xa simbuza akazi into mane ebuya ngo11 ebusuku kwacaba ungene uyatshaya notshaya. Ndamthumela ke ngokwezilalini usezilalini ngoku. And nje umthumela ezilalini uyazi uba umthumela kula magqwirha amsebenzayo. Prophesy. And wena bakufake isilwane. Ngiyanasi nina manje. Hey. Ngeke. Ngiyanasi. Ndikhuphe licikilishi balifaka apha ko. Hey. Come out. Thank you so much for watching our programs. I hope you are enjoying it. Abram Shiani, it's my name. I am your prophet. Khumbula ukuba around Cape Town ndiyanqwenela into kubana ke uze usihambele apha offices zethu. Office zethu zilapha eCape Town eKhayelitsha kwa A605 Makhabeni Road. We are just opposite Bonjo Garage as well as Luhlaza High School. Exactly apha phambi kwesikolo ekuthiwa iLuhlaza High School. That is where our office are. Indlu epeyintwe black enemibala egold. Kulapho esikhona every day Monday until Saturday sivula ngo8 o'clock siyovala exactly ngo3 o'clock. Hlala nawe phansi ndikuxelele indaba zakho, ndikuxelele uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, singanelapho sincothule ingxaki yakho, sibuyisela into yomntu emntwini wayo. Okwesibini ndiyafuna wazi mphulaphula into kubana wena mbukeli umprofeti unazo nezixhobo, specifically prophetic materials, ingakumbi kweli xesha le festive season nalapho abantu bagoduka khona. Ingabe uzawugoduka uzawubheka ngasekhaya and uyayazi uba kudala laa ndlu yavalwa and idinga into yokubana before be uyafika iqale isetyenzwe. Umprofeti unezixhobo ezinamandla, umgijimisi wabathakathi. Zizixhobo ezo umprofeti akunikeza zona, izinto zawufika uyawutshiza ngazo ekhaya, izinto zokuqinisa ekhaya. Ndikunika nezinto ndikubonisa uba uzawufika ugromba apha uyifaka apha, ndikunike nezinto zokubethelela pha ekhaya, siqinise ikhaya lakho. Siyakwazi as well uba wena isikwezi sakho ufuna uqiniswa, siqinise wena, siqinise abantwana bakho, siqinise nditsho nenqwelo yakho mbukele ekhaya. Zama into yokubana ube uxhomana kanye nathi, ukhumbule siyakwazi ukuposela wherever you are apha eMzantsi Africa, whether you are in Joburg, you are in Durban, you are Eastern Cape, you are in Rustenburg, wherever you are, sakuthumelela into zakho zithatha only 3 days zizofika kuwe mntasekhaya. Ndinenye into enamandla ebizwa ukuthi libhubesi mntasekhaya. Wena mntu othi ndineentshaba ezindilekayo, wena mntu othi ndinamagwirha andilekayo, ndiyakwazi uba ndikuzibanisele into zam ndikunike ibhubesi. Alihambi lodwa ibhubesi, lihamba nokuphinda umshaye mntasekhaya. Shaya Jehova, we into ezawukwazi ukusebenza mbukele ekhaya, ilwe neentshaba zakho, sibuyisele into yomntu emntwini wayo. Mamela mbukeli, xa ndikuhlanganisela ibhubesi ndikuhlanganisela nophinda umshaye. Ezi zinto zenza into yokubana lento bebefuna into yokubana mayenzeke kuwe mayingenzeki kuwe, koko mayenzeke ezintshabeni zakho. I want you to order now ibhubesi kanye nophinda umshaye. Wena mntu onentshaba, wena mntu onamagwirha akulekayo, ayihambi yodwa mntasekhaya. Abantu abafuna uqiniswa
bracelets zikamprofeti esihlala apha esihlahleni sakho. Ungayenza loo nto wena, ungayenzela abantwana bakho odele wena kulwe xesha le-festive apha amakhulhalo khona. Hlala une-bracelets zikamprofeti ezifumanekayo. Ndiyakuposela mphulaphuli, ndiyakuposela mbukeli, apho ukhona ukwazi into yokubana ube uyazifumana ezi zinto. Khona ubuzayo zintoni ezinye izinto onazo apho mprofeti? Unomntu omaziyo onebekelo. Sinawo amayeza angakunceda, ingakumbi kubantu abahlutshwa libekelo. Mntasekhaya, singakuposela likwazi lizokufika kuwe. Unemilenze edumbayo, unemilenze eqaqambayo, unento ingathi uhlatywa zizinto, even inaliti apha phantsi kwenyawo eli lakho, unengxaki nemilenze. Sinalo iyeza lebekelo elingakwaziyo into yokubana lingakunceda mbukeli apho ekhaya. Abantu abaxhuzulayo, abantu abawayo, umprofeti unawo iyeza lokunceda abantu abawayo nabantu abaxhuzulayo. Baninji bafikile besiwa, baninji bafikile behambe indawo bengancedakali, bebanjwe sisifo sokuxhuzula. Namhlanje sakwazi into yokubana sibe siyabanceda bakhululekile. Now it's your turn into yokubana nawe sikuncede apho ekhaya, utsho ube uyakhululeka mntasekhaya. Andiphele lapho, zininji kakhulu izinto endinazo. Ikhombo yotywala. Ingabe unomntu wakho apha ekhaya osela kakhulu utywala? Ingabe unomntu apha ekhaya osebenzisa kakhulu i-drugs? Umprofeti finally iyeza lokuyekisa utywala, iyeza lokuyekisa i-drugs, phecelezi iziyobisi. Ingabe ngumntanakho, ingabe ngubrother wakho, ingabe ngusister wakho, ndinalo elo yeza. Just call the numbers on the screen, sikwazi into yokubana nawe sikuposele, sikuncede. Otata abanengxaki ekamereni, iyeza elibizwa ukuthi yimbiza yamadoda, umprofeti unalo elo yeza. Liyeza linamandla kakhulu. Uba ungutata uhlutshwa iswekile, mhlawumbi nezinja asakhonkoti kakuhle pha ekamereni, oda apha kuthi mntasekhaya sikuncede. Baninji bafikile otata, sibanyengezele, utsho kufudumale, ube kuhle pha ekhaya ekamereni. Ingabe ungumama apho uhlutshwa yinto yokungafumani bantwana, mhlawumbi izisu ziyaphuma, azihlali izisu, zihlala nje inyanga zibe 2 zibe 3 ziphume. Oogqirha baze bathi unengxaki ne-fibros, awufumani bantwana. Sinalo iyeza mntasekhaya elingakunceda. Imbiza yomama ikhona. Okwesibini, omama abahlutshwa sisilwane, awulali ebusuku ulaliswa nale nto, ikufikela ngobusuku iyazijika ifane nomuntu oyindoda. Le nto ilala nawe, uzoba nengxaki even nesisu esi, ingakumbi apha emazantsi esisu siyakuhlupha ngoba uhlutshwa sisilwane. Uzihambile indawo awuncedakali. Finally into yokukunceda kwinto yesilwane sinayo mntasekhaya. Baninji bafikile omama, bafikile osisi beleqwa sisilwane, behlutshwa yinto yesilwane. Bafika mntasekhaya, sabasebenza, sabanceda. Nawe ndingakunceda, ndikusebenze, ndikuthumelele zonke izinto ezingakwazi into yobana zibe ziyakunceda. Ndikwazi ke into yobana ke mphulaphuli undicontacte. Inombolo zam zomnxeba once more ngu-073 907 1240. Ngicela uziphinde inamba zam ngu-073 907 1240. Okugqibela 073 907 1240. Ayikho into ongenokwazi ukukunceda ngayo, noba uhlutshwa intoni na. Zininji ezikhona. Just wena dial the number on the screen, siwhatsappele, sifowunele, sikwazi ukubana sikuthumelele into zakho. Ixesha lokukhululeka lifikile. And finally eyogqibela engakwazi ukuyishiya, abantu abanengxaki nezimali, abantu abathi imali ayihlali, abantu abathi imali ayibonakali, abantu abathi ndibolile ngamatyala, nditsho nemali ezizalayo. Yemntasekhaya sinayo into ebizwa ukuthi yimvula yemali alala, mvula yemali alala. Sesincede abantu abaninji bebebopheke ematyaleni, imali ingabonakali, imali ingahlali, ethi imali andiyiboni, isebenza kanzima but andinamali. Namhlanje sibancedile, sabanikeza imvula yemali, yabanceda namhlanje. Order yours, ndikwazi ukuthumelela imvula yemali, uphume kula matyala okuwo. Ndibambe on the numbers on the screen, ndikuthumelela into zakho nezinye mhlawumbi endingakhange bendiyazimenshina. Zininji mphulaphuli, yiza sikuncede. Igama wayeBrem Kashiane. I am your prophet. Till we meet again, God bless you. Bye bye.
Omana bani soneze bayamthwebula lo bayamthatha uhamba nabani ndihamba ndedwa. hamba wethu thinikhuphele inyoka so it's coming out it's coming out it's coming out it's coming out bikele phasi somebody is here. You are married to a husband, but this man was a foreigner when ungumXhosa. But you got married to a man who is a foreigner, and this man ngimbone ebulawa kabuhlungu, ngimbone egitshiselwa ebulawa ngabantu abaningi, and that broke your heart. Yakusokolisa lona because basebenza yena bakusebenza ngaye until waluza ne-ID yakho. You are a woman, ulap. Go along, come. Somebody say prophesy. Prophesy. Somebody say prophesy. Prophesy. So I'm seeing a man. And the problem lento isetshenzwe kwalapha ekhaya elitsha. Amagwirha aplane lento awekho kude kwalapha ekhaya elitsha and alapha koJ. Uhlala lapho wena. Ngihlala ePitori mfundisi but ngikhulele koJ apha ekhaya elitsha. Uyavuma tata uthi yonke lento ithethayo ilento yenzeka apha kuye. Prophesy, man of God. Abanye benu bahleli kanti awazi ukuthi ugqitshwa apha esitratweni. Abanye benu bahleli uhleli nenkunzi malanga zabathakathi ezilapha esitratweni. Abantu abahleka nawe kanti abahleki. Abantu abezenza ngathi bayathandaza kanti bayathakatha. I speak as a prophet of God, not ngomso namhlanje onke amagwirha asesitratweni sakho mabangalali namhlanje. Bendithi mabangalali namhlanje. uYehova makadile nabo. uYehova makabasebenze. Somebody shout fire. Fire. Wow. Come out. I see 8 of them. Bamben. Bring them. Let all up swing. Let all up swing. Denyagasis. Let all up swing. Denyagasis. Let all up swing. Chogiacha. Up swing. Come out. Yes, it's coming out. Yes. Yeah, Nenzani na. Nenzani. Tell apart. Nenzani. Nimenzani man. Nenzani. Sukani. Nenzani. Nimenzani man. Ihamba nje lento nifake eswini. Nimfakeni. It's coming out. That's okay. Somebody shout fire. Wow. Fire. 2. Fire. 3. Fire. Somebody ukhona ulapha wancitshiswa ubuso bexhekwazana. Apho hamba khona awuthandeke ebantwini. Apho hamba khona usuku ungafunwa ngabantu ngoba wancitshiswa ubuso bexhekwazana. Wahanjiswa nomgqwaliso. Lento abakufake yona ngegama lika Yesu ndiyayitshisa ngoku. Lento abakufake yona ngegama lika Yesu ndiyayitshisa ngoku. It's coming out. Come out. Amen. Come out. Yes, begin pass. Namakosha da basa. Libra kada bakosha. Yes. Makayikuphi? Abanye bazawugapha amadliso namhlanje. Elidliso olifakiweyo namhlanje sizawulikhupha silibuyisele emntwini wayo. Bendithi namhlanje sawulikhupha silibuyisele back emntwini wayo. Somebody shout fire.
Fire. Somebody shout fire. Fire. Wow. Somebody is here. Kudala ufaka ama-CV wakho awuthathwa ndawo ngoba lamagwirha akuvalile, aba bathakathi bakuvalile into yobana mawungawufumani umsebenzi. Omnye ulapha akuvalwanga wena, kuvalwe abantwana bakho. I stand as a prophet of God. I decree, I declare, I prophesy. Ndiyakuvulela emsebenzini. Abekho abakholwayo, ndithatha intonga ndiyayiphakamisa phezu kwamagwirha, ndithatha intonga ndiyayiphakamisa phezu kwamathakathi. Uzawuphangela ngegama likaYesu. Bendithi uzawuphangela ngegama likaYesu. Bendithi uzawuphangela ngegama likaYesu. I receive. Welcome to a journey of transformation, hope, and abundance. At Abraham Shiani's Ministries, we believe in living life to the fullest, just as God intended. Led by the dynamic and inspiring Apostle Abraham Shiani, our mission is to guide you toward a life of purpose, prosperity, and unwavering faith. God will prepare a fish to take you to another level. Can somebody shout yes? Stay connected with us across every platform. Tune into our powerful sermons on Zibonele FM 98.2 every Sunday at 7:30 a.m., every Sunday at 6 p.m., every Tuesday at 8 p.m., every Thursday at 8 p.m. Experience life-changing messages on Bay TV channel 260 every Sunday at 8:45, every Thursday at 10:45. Don't miss a moment of this abundant life. Follow, subscribe, and tune in to Life Abundance, Christian Center for your daily dose of encouragement, wisdom, and God's Word. Experience life abundance today and let God's overflowing blessings transform your life. God bless you. I prophesy as a prophet. It's gonna be a good month in your life in the name of Jesus. It's gonna be a good month in your life. I receive it. Oh, it's gonna be a month of good news. It's gonna be a month of good news. Izinto zakho ebesibotshiwe, izinto zakho ebezibanjiwe. In the month ndiyasikhulula ngegama likaYesu. Bendithi ndiyasikhulula ngegama likaYesu. Bendithi ndiyasikhulula ngegama likaYesu. Abangaphangeli bazawuphangela. Amabhizinesi abotshiwe ayakhululwa. Izimali ezibotshiweyo ziyakhululwa. Receive it. I receive. Thank you so much for joining us, Abraham Shiani. It's my name and I am your prophet. Hope you are blessed by our programs and I want to invite you this coming Sunday. You can't miss it. We are in the mother city. We are in Cape Town. We are at the hall called New Way Hall or OR Tambo Hall. That's where we are. It's powerful power. It is prophecy. People bafumana in prophecies zabo. Healing taking place. Abantu bangena begula baphume bephilile. Abantu bangena benemithwalo baphume imithwalo yabo ithuliwe empilweni yabo. Abantu they get prophecies, accurate prophecies where the prophet tells you exactly what is happening in your life. Ivelaphi lento and asiphele lapho sinqothula nengqambo zayo sithathe siyibuyisele emntwini wayo. You are looking for a financial breakthrough. Abantu bakhululele izimali zabo, abantu imali zabo bezibanjiwe, abantu imali zabo bezingakhululeki for years. Sibona abantu bekhululelwa imali zabo, sibona abantu bencedakala, sibona abantu bebegula bangene bethwele baphume bephilile. Healing is taking place there now. Signs and wonders are taking place there now in Cape Town. I want to see you this coming Sunday. I want to lay my hands on you. I want to prophesy upon you. Remember, when I see you, I shall prophesy. Come and join us this coming Sunday at the New Way Hall. If you are in Cape Town, you can't miss this move of God. God bless you. See you Sunday in Jesus' name. Amen.